Felly, da ni'n mynd i gychwyn yn briodol hefo gair Duw, lle da ni'n ystyried wrth i ni gofio, wrth i ni feddwl beth sydd wedi digwydd, da ni hefyd wrth gwrs yn edrych ymlaen ac yn gofyn y bydd Duw yn bendithio ni'r dyfodol hefyd. A mae Salm 111 yn deud fel hyn: Molwch yr arglwydd, diolchaf i'r arglwydd am holl galon yng nghwmni'r uniawn yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, fe'i harchwilir gan bawb sy'n ymhyfrydu ynddynt. Llawn anrhydedd a mawredd yw ei waith, a saif ei gyfiawnder am byth. Gwnaeth i ni gofio ei ryfeddodau, graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Mae hwnna'n cyfleu yn gweddi ni y bore yma, bod o'n helpu ni i gofio i ryfeddodau fo i ni, fel pobl sydd yn byw yn yr ardal hon yn rhan o'r eglwys hon. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni eisiau cael gweld bod Duw yn raslon ac yn drigarog, bod yr arglwydd Iesu Grist yn heiddi cael ei foli oherwydd be mae wedi wneud yn marw ar y groes, oherwydd i fod o trwy atgyfodiad a'i esgyniad yn teyrnasu ac yn y bydd o'n dychwelyd i un dydd. Felly, da ni'n mynd i weddio cyn i ni ganu yr emyn cyntaf sydd yn sôn am y Duw sydd yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dewch i ni weddio i ddechrau. O ddiwyn tad, da ni yn plygu o dy flaen di y bore yma. Yn diolch mae Duw llawn gras a thrigaredd wyt ti. Duw sydd wedi'n creu ni, Duw sydd wedi'n cynnal a nerthu, Duw sydd trwy dy fab Iesu Grist wedi dod i'n hachub ni o ddinistyr, i'n hachub ni i fywyd tragwyddol. Nid oherwydd yn bod ni'n heiddi, ond oherwydd dy fod ti'n llawn gras a chariad. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di'n bendithio pob rhan o'r gwasanaeth, y byddi di yn cyffwrdd a'n calonna ni, yn helpu ni i dyfu yn ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn cariad teg ata ti, a'n cariad teg at yn gilydd. O Dduw, derbyn yn mawl ni, ysgweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni gyflwyno'r amser yma i ti, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Ddylswn ni ddweud hefyd, diolch fawr iawn i bawb sydd wedi paratoi yn barod mewn gwahanol ffyrdd. A diolch fawr iawn i'r cerddorion niferus. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi penderfynu ar enw swyddogol eich cerddorfa chi, ond edrych ymlaen i gael moli hefo'n gilydd. Felly, da ni'n mynd i ganu sanctaidd, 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 Dduw holl alluog gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid i wein harglwydd ni. Dwch ni godi i ganu.
Wel, mi o'n i'n sôn bod gynnon ni amrywiaeth o atgofion gan wahanol bobl yn ysgrifenedig ac ar fideo o bell ac agos, a da ni'n mynd i gychwyn yn agos ac yna neidio i chydig bach yn bellach na'r Hiwlas yn nes ymlaen. Felly, da ni'n mynd i gychwyn gan atgofion un o blant yr eglwys, os edrychwch chi ar y fideo, a mi welwn ni wynebau cyfarwydd. Mae'n meddwl am atgofion o Capel y Ffynnon, am ni'n mynd lot o bethau yn dod i'r meddwl. Blynyddoedd cyntaf, pan oedden ni blant, yn sicr yn ymwybodol o'r aberth a'r bendithion a'r pethau anodd oedd yn digwydd gan gartre. Oedd yr eglwys, lot o bethau yn digwydd ar gartre ac yn ddiolchgar i Dduw o bendithion. A cadw ni trwy'r cyfnod yna fel teulu. Tyfu fyny, oedd o pethau fel gôl, y clwb ieuenctid, jyst yn masif o help. Gwybod bob nos Wener, oedden ni'n troi fyny fan'na a jyst cael amser efo ffrindiau. Bita Highland Toffees, cofio hynna. A wedyn, obviously, is i off i coleg, ond dod nôl teimlo baich i'r eglwys. A rili dyna pam dod nôl, dwi'n meddwl, fwy nag unrhyw beth arall. A wedyn jyst profi fel oedd yr eglwys yna yn gymorth wrth i ni dyfu, deulu'n dod ac yn y blaen. A mwyn i'r prif beth sydd yn kind of sefyll allan dros y blynyddoedd diwethaf yma, ydi jyst bendith Duw yn trwy gweinidogaeth. A gweld pobl ifanc yn dod i gredu, gweld ymateb i'r gair a pethau fel yna. Mae hwnna wedi bod yn really special. Felly jyst diolch i Dduw, jyst am be mae wedi wneud a iwsio'r eglwys i fod yn gymaint o gynhaliaeth ac i cadw ni, cadw fi'n bersonol a cadw ni fel teulu hefyd. Helo, llongyfarchiadau am 40 mlynedd o Capel y Ffynnon. Fi di Lydia a ges i'r fraint o fod yn rhan o Capel y Ffynnon am 4 mlynedd pan o'n i'n fyfyrwraig yna yn astudio cerdd yn Mangor a wedyn ei rili yna. Ac rili oedd yn fraint cael bod yn rhan o Capel y Ffynnon. Nes i deimlo o'r diwrnod nes i gyrraedd, croeso, a jyst ydych chi dderbyn fi a croesawu fi fewn a caru fi am y 4 blynedd yna mor dda ac rili o'n i'n jyst deimlo fatha bod yn rhan y teulu chi. Oedd o jyst gyda fi lot o atgofion clen o gael mynd i tai bobl a cael cinio dydd Sul, blasus, cael rhan bod yn rhan o'r grŵp merched neu recordio ymynau modern yn y capel. Neu jyst yn rhan o'r undeb Gristnogol. O'n i bron iawn bob diwrnod yn Capel y Ffynnon a gyda ni dost a thei yna, enwedig adeilad reit wrth ymyl y brifysgol. A gyda ni cyfarfod Global Caffe neu exec meetings neu rhywbeth yna. Neu os o'n i ddim yn Capel y Ffynnon, oedd rhywun o Capel y Ffynnon yn dod i helpu ni fel yr undeb Gristnogol Cymraeg. Ac oeddech chi jyst mor hael yn helpu ni ac yn gadael ni'n defnyddio eich adeilad chi trwy'r adeg. A dwi rili yn gwerthfawrogi eich gweledigaeth eang sgynnych chi, ddim jyst i edrych ar ôl eich hun, ond i fod yn cyrraedd allan at bobl eraill. Dwi'n gweld bod chi wedi effeithio fi lot yn hynna, ddim jyst i cael gweledigaeth am Bangor neu Cymru, ond i cyrraedd allan at yr holl fyd. Oedd jyst yn gret, bob dydd Sul oedd Dafydd Job yn pregethu'r gair yn rili clir ac yn ffyddlon, ond oedd e hefyd yn rhannu storion o dros y byd i gyd ac troi gweledigaeth fwy i ni. Jyst diolch yn fawr iawn am gweddio, cynnal fi a cefnogi fi dros y holl blynyddoedd. Dwi wedi bod yn Slofenia yn gweithio efo cyrraedd allan at myfyrwyr yma. A dwi rili yn teimlo fatha chi sydd wedi anfon fi yma fel eglwys ac efo eglwys Aberystwyth ac yn cynnal ac cefnogi fi. A dwi'n edrych ymlaen falle i weld rhai o'na chi tra bod fi yn y gogledd dros yr haf i just dweud helo i chi a
So diolch yn fawr iawn, a gobeithio gewch chi ddathlu gret dros 40 mlynedd Capel y Ffynnon, a diolch am fod yn capel ffyddlon a da ac yn caru pobl o gwmpas chi a fi mor dda. So tara a diolch yn fawr. Wel, bod y daith yn ffurfiol wedi cychwyn y 1985, wrth gwrs, mi oedd na ddatblygiadau, mi oedd na deuluoedd ddoth i'w hychwanegu at y criw dechreuol hynny. A da ni'n mynd i gael fideos rwan gan deuluoedd ymunodd yn ystod yr 80au. Ac rhwng y ddwy fideo, mi gawn ni gyfnod i weddio yn y canol. Wedyn, drwchwch chi ar y sgrin eto. Jyst ychydig o eiriau am ein atgofion dros blynyddoedd, gan na dwi'n gallu bod efo chi yn yr oedfa bore yma. Symudon ni o Leeds i Borthaethwy yn haf 1986, gyda 3 o blant ac yn aelodi yn Eglwys Efengylaidd Gymraeg Mangor. Ian, dim gorfod meddwl yn Saesneg dim mwy. I mi, gorfod meddwl yn Gymraeg drwy'r amser. Byw ar Ynys Môn, penderfynon ni ddod i Eglwys y Mangor, yn benna i ailafel ar gyfeillgarwch mynyddoedd coleg efo Gwenan a Dafydd. A'i plant, oedd tua'r 1 oedran a'n plant ni. Roedd yr eglwys yn cyfarfod yn hen adeilad Capel ar benthyg. Wedyn symud am gyfnod byr i ganolfan hen man cyfarfod Shade of Blues ar y stryd fawr, sy'n rwan erbyn hyn yn Caffi Blue Sky. Wedyn, am gyfnod hirach i ganolfan y Garth yn ymyl y Pier, ac ar ôl hynny felly prynu capel, hen capel Penrallt, y Bydyddwyr, oedd efo pwll dŵr ar wylod y grisiau, a hwnnw arweiniodd, mae'n siŵr, at enwi'r capel yn Capel y Ffynnon.
Erbyn hyn, da ni wedi symud yn raddol o ddwyrain y ddinas i ochr gorllewinol mewn canolfan arall yn Penrhos Garnedd. Pob adeilad efo i atgofion, capel yn hirael, dim toilets. Oedd yn anodd iawn pan oedd potty training plant bach yn digwydd. Y ganolfan yn y dre yn cael ein croesawu bore Sul ac ogle cig oherwydd oedd bwtio G. Williams drws nesa. Canolfan y garth efo'r llian bwrdd Star Wars yn gorau cael ei osod yn ôl ar ôl i ni ddefnyddio'r adeilad ar y Sul. Ac wedyn Capel y Ffynnon, digwyddiad yn y capel, rhoddodd ystyr newydd i'r geiriau yna. Nid yw ef yma, mae e wedi atgyfodi. A diolch i Henry am ei gymorth yn y digwyddiad yna. Ond i fod yn fwy difrifol, dwi wedi trio crynhoi ein atgofion a'n gwerthfawrogiad o dan 3 pennawd. Cyntaf, ffyddlondeb i air Duw. Fel teulu rydyn, da ni wedi gwerthfawrogi a'n bendithio trwy weinidogaeth Dafydd ar hyd y blynyddoedd. Ac yn fwy diweddar, wrth gwrs gwerthfawrogi arweiniad ac weinidogaeth Rhodri. Y peth pwysig i ni fel eglwys yw cyhoeddi Efengyl gogoneddus Iesu Grist i fyd mor anghennus, a hefyd gwrthod dylanwadau sydd ddim yn feiblaidd. Yr ail beth ydy cysondeb bywyd. Mae hyn dwi'n meddwl wedi ein nodweddu ar hyd y blynyddoedd, y dymuniad a'r bwriad i'n bywyd ni a'n tystiolaeth i'r gymuned o'n cwmpas fod yn gyson ar hyn dyn ni yn ei gredu o waelod calon. Fel y Cristnogion cynnar, felly, yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon. A trydydd peth ydy gweledigaeth. Dechreuwyd yr eglwys gyda'r bwriad i alluogi Cymru Cymraeg i addoli yn ei mamiaeth yn yr ardal yma, a hefyd i fod yn dystiolaeth i'r Cymru yn ein cymuned ni. Erbyn hyn, dyn ni'n addoli yn ardal y Mangor, yn yr ardal y Mangor sydd â'r canran mwyaf o siaradwyr Cymraeg, mae'n debyg. Mae gan Dduw ei gynllun yn does ar ein cyfer ni ac i'r blynyddoedd i ddod. Diolch iddo. Noswaith dda i chi, o Lanarf Pennau. Da yn y lle cyntaf Longyfarch, Capel y Ffynnon, yn Galanog ar gyrraedd y benblwydd nodedig yma, 20 mlynedd, sy'n gychwyniad. A diolch yn arbennig i'r ddau weinidog sydd wedi bod yn arwain ni, Dafydd a Rhodri, a mae gweinidogaeth ffyddlon y gofalus ohono ni ar hyd y blynyddoedd ac hefyd am Gwasanaeth Gwenan a Gwenol. Diolch hefyd i'n gyd aelodau anwyl am eich cyfeillgarwch, eich cymdeithas, cymwynasgarwch, gweddiau, anogaethau, gerydd weithiau, ac yn anogaeth y gyffredinol yn yr arglwydd. Ysio bydd y mam yma fysa hi eisiau diolch hefyd. A diolch chi am fod defnyddwch chi drostoch chi hyd ar hyd y blynyddoedd. Mae yna adegau braf di bod, mae yna adegau dwys di bod, mae yna eglwys di bod yna drwy'r cyfan yn y gynhaliaeth. Trwy bob dim, ar hyd y blynyddoedd, dwi'n hyderu bod fi wedi aeddfedu yn yr arglwydd. Weithiau trwy brofiadau anodd iawn, a weithiau trwy brofiadau braf hefyd.
a dysgu bwyso mwy ar yr arglwydd yn uniongyrchol, edrych ar bwyso ar rai chodnawd. Oherwydd mae'r arglwydd cwbl ddibynadwy yn bob achlysur, gyda'n arwain i'n ffyddlon o ddydd i ddydd. Chi blant bobl ifanc, rhowch eich colonnau yn fuan i'r arglwydd nad ydych chi dyn yn barod. Dyna'r beth gorau i chi mewn bywyd. Felly, hir oes i'r eglwys, gobeithio byddai yma ymhen 20 mlynedd, ond gweddio bydd y eglwys yn oleuni ar fryn y Mangor ac y ffiniau. A bydd trwydd yn tystiolaeth ni bydd llawer bobl eraill hefyd yn dod i ymuno ni ar y daith tua'r nefoedd drwy ddilyn Iesu. Does na ddim llwybr well na bywyd. Felly, diolch i chi am bob dim a bob bendith i'r eglwys. Da ni am foli ar gan unwaith yn rhagor. Da ni rwan yn mynd i ganu Gweld Eglwys Freni Nefoedd, teml ddeiarol Duw. Canwyll llygad i ti ydyw, Seion wiw. Gwna hi'n ddinas olau godwyd ar y bryn, fel o gwelo'r byd ddisgleirdeb Iesu Gwyn. Dwch ni godi i ganu efo'n gilydd. Diolch i Dafydd, nid yn unig am y gan yna, ond am gymaint o'r moliant sydd wedi cael ei ganu yn yr eglwys drost blynyddoedd. Hyfryd iawn. A cyn i Dafydd ddod i rannu gair efo ni, mae gen i un fideo bach arall, a hon dwi'n eitha sicr ydy'r fideo sydd wedi teithio bella ohonyn nhw i gyd. Wel, cyfarfod cynnes o gaeaf oer a chaled Awstralia. Mae wedi bod yn oer ar y degau. Dwi wedi gorfod mynd i brynu ambell i jwmper ychwanegol. Ond mae hi wir yn braf yma heddiw. Pan dwi'n meddwl am Capel y Ffynnon, dwi'n aml yn meddwl am y geiriau nath Paul sgwennu at y Thessaloniaid. Yr ydym yn diolch i Dduw bob amser amdano chwi oll, gan eich galw i gof yn ein gweddiau, a chofio'n ddi-baid ger broni'n Duw a'n tad am weithgarwch eich ffydd,
a llafur eich cariad, a'r dyfal barhad sy'n tarfu o'ch gobaith yn ein harglwydd Iesu Grist. Nad ydw i'n gallu honni bod gweddi fi drostoch chi mor gyson a rhai Paul dros y Thessaloniaid, dwi yn diolch i Dduw am eich fydd, eich cariad a'ch dyfal barhad. Dwi'n diolch i Dduw am eich fydd yn yr arglwydd Iesu Grist, am yr holl dysgeidiau ffyddlon dwi wedi derbyn am Efengel Iesu Grist, am yr holl pregethu, yr astudiaethau, y cyfarfodydd gweddi, y cyfarfodydd merched, jyst gymaint o cyfleuon i treulio amser yn ngair Duw. Mae wedi fod yn mor hanfodol. Sori, mae wedi fod yn spel ar sy'n fi siarad Cymraeg go iawn. Mae wedi fod yn hanfodol i tŵfi fel Cristion. A jyst mor werthfawr, a dwi yn drysori hynny i gyd. Hefyd y fraint o cael dysgu am ein ffydd ni i'r genod yn yr ysgol Sul, gweithio holl mischiefs nhw. Dwi'n gobeithio bod nhw wedi dysgu rhywbeth, ond nes i bendant dysgu lot trwy dysgu nhw a paratoi a stwff. A hefyd wrth wneud y selar. Mae treulio amser gyda'r pobl ifanc wedi bod mor werthfawr, a dwi'n diolch i chi am y cyfleoedd i wneud hynny. Dwi'n diolch i Dduw am eich cariad tuag at eraill, a'r cariad ymhlith yr Eglwys ei hunan, a hefyd y cymdeithas yn yr eglwys, a gyda eglwysi yn ehangach hefyd. Dwi'n meddwl am yr holl cinio di Sul, yr nosweithiau gyda merched, bod chi jyst wedi rhannu bywyd chi gyda fi a wedi gadlu fi gwarchod eich plant. Am yr holl gwyliau capel, parthis, y gemau, absolutely nuts. Heb am code names, nes i beth really joio hwnna. Hefyd eich heilion i ariannol ac ymarferol. Dwi'n meddwl yn wedig am y myfyrwyr. Pan oeddwn i'n myfyrwyr, o'n i'n neud andros lot o tost o ffe allan o festri'r capel. Ac ar gweithio'r holl brwysion o'n i'n gadw ar ôl. Oeddech chi dal yn gadw i ni mynd yno a defnyddio'r lle. A trystio myfyrwyr gyda adeilad, tan 3 o'r gloch y bore. Bod chi jyst mor hael yn rhoi hwnna iddyn nhw. A hefyd gadlu pethau fel y Chinese Christian Fellowship i cwrdd yna ar pnawn dydd Sadwrn. Jyst bod chi yn hael yn rhannu ar hyn mae Duw wedi rhoi i'r eglwys. Dwi'n diolch am eich... oedd da fi pwynt arall. I'm absolutely no good at this stuff. Dwi'n meddwl nôl at y cyfnod clo, a jyst pa mor diolchgar oeddwn ni bod chi jyst i really stepio lan yn edrych ar ôl ni a wneud yn siŵr bod neb yn cael ei gadael ar ôl mewn ffordd. Bod dan i'r Zooms i dod yn gilydd, yr streamio o'r capel, wrth y teimlo cariad a chymdeithas yr eglwys, hyd yn oed jyst dros Zoom, jyst mor werthfawr. Dwi'n diolch am eich dyfal barhad a parodrwydd yr eglwys i newid a trio pethau newydd mwyn estyn allan tuag at y colledig. Dwi'n meddwl enghraifft unwaith oedd yr ysgolion ddim yn gallu dod i adeilad y capel i wneud yr anreg nadolig neu cracio'r pasg, bod chi wedi bod yn fodlon addasu pethau a mynd mewn atyn nhw yn lle. Bod chi ddim eisiau colli'r cyfle yna i estyn allan. Dwi'n diolchgar bod chi'n cefnogol pan o'n i eisiau cychwyn y grŵp crefft, just cefnogaeth ges i. Oedd hwnna'n really hyfryd. Yr ymroddiad sydd gennych tuag at y gwaith plant, y cyffro a selar a partion ac yn y blaen, weithio mae'r gweithwyr mor bryn, bod chi mor ymroddedig i'r gwaith yna, a bod chi hefyd yn cymryd diogelwch ysbrydol a deiarol y plant o ddifrif. A dwi'n diolch bod chi wedi bod yn cadw'r gwaith mlaen ym Mangor a dal i cadw'r gwaith ymlaen weithiau mae cyfnodau digalon yn gallu dod. Pan mae'n anodd gweld fod Duw ar waith.
ond bod chi yn cario ymlaen, bod chi yn dyfod barhau oherwydd y gobeith yna sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn yr eglwys dwi'n mynychu yma yn Awstralia, mae un o'r hyniriaid wedi bod yn gwneud cyfres ar 1 Thessaloniaid. Yn nos Sul yma nathon ni cyrraedd pennod 4 lle mae Paul yn annog y Thessaloniaid i ragori fwy yn ei sancteiddrwydd a'i chariad tuag at eraill. Mae'r Thessaloniaid wedi bod yn wych. Mae Paul yn dweud maen nhw wedi bod yn wych yn y bethau hyn, ond mae'n annog nhw i ragori fwy. Mae yna mwy eto i wneud. A mor wych, dych chi wedi bod, fel dych chi'n gwybod, dydyn ni ddim yn perffaith eto. Mae yna dal sancteiddio i wneud, a mae yna dal cariad i ddangos tuag at ein gilydd ac at y rhai sydd ddim eto yn adnabod Iesu. Felly wrth i ni ddiolch i Dduw am ei ffyddlondeb tuag at ni dros y 40 mlynedd diwetha. Ac wrth i ni edrych at y dyfodol, fy ngweddi i dros yr eglwys yw y byddwn yn rhagori yn fwy yn ein cerddediad gyda'r arglwydd Iesu Grist, ac yn rhagori fwy wrth i ni wrth i ni rhannu cariad Iesu Grist gydag eraill. Cariad mawr. Mae'n rhyfedd bod ma mewn gwirionedd yn meddwl yn ôl fod cymaint o amser wedi mynd ers y cychwyniadau hynny. Fi am ddarllen o lyfr Exodus, pennod 33. Exodus, pennod 33. Mae Israel wedi cael ei harwain allan o'r Aifft. Nhw wedi mynd trwy'r Môr Coch, maen nhw wedi cyrraedd mynydd Sinai. A Moses wedi bod fyny ar y mynydd am 20 diwrnod, a wedyn yn ystod y cyfnod hwnnw, dyma Israel yn troi yn dod, dyma nhw yn mynd i addoli'r llo aur. Ac dicter Duw yn erbyn yr eilyn addoliaeth yma, bod y bobl mor sydyn wedi troi ar ôl gwneud addewidion y bydden nhw yn ffyddlon Duw. A mae Moses yn eiriol, mae Moses yn gweddio dros y bobl. A da ni'n darllen ym mhennod 33 fel hyn yn o adnod 7 ymlaen. Arferai Moses gymryd pabell a'i gosod y tu allan i'r gwersyll, bellter oddi wrtho, ac fe galwodd yn babell y cyfarfod. Roedd pob un a fyddai'n ceisio'r arglwydd yn mynd at babell y cyfarfod, y tu allan i'r gwersyll. Pan fyddai Moses yn mynd allan at y babell, byddai'r bobl i gyd yn codi a phob un yn sefyll wrth ddrws ei babell ei hun ac yn gwylio Moses nes iddo fynd i mewn. Pan fyddai Moses yn mynd i mewn i'r babell, byddai colofn o gwmwl yn disgyn ac yn aros wrth y drws, a byddai'r arglwydd yn siarad â Moses. Pan welai'r holl bobl y golofn o gwmwl yn aros wrth drws y babell, byddai pob un ohonynt yn codi ac yn addoli wrth ddrws ei babell ei hun. Byddai'r arglwydd yn siarad â Moses wyneb yn wyneb, fel y bydd rhywun yn siarad â'i gyfaill. Pan ddychwelai Moses i'r gwersyll, ni fyddai ei was ifanc, Joshua fab Nun, yn symud o'r babell. Dywedodd Moses wrth yr arglwydd, edrych, rwyt yn dweud wrthef am ddod â'r bobl hyn i fyny, ond nid wyt wedi rhoi gwybod i mi pwy rwyt am ei anfon gyda mi. Dywedaist rwyf yn dy ddewis di a chefaist ffafr yn fy ngolwg. Yn awr, os cefais ffafr yn dy olwg, dangos i mi dy ffyrdd, mwyn i mi dy adnabod ac aros yn dy ffawd, oherwydd dy bobl di yw'r genedl hon. Atebodd yntau, bydda fi fy hun gyda thi a rhodda fi ti o'r ffwysfa. Dywedodd Moses wrtho, os na fyddi di dy hun gyda mi, paid a'n harwain i ymaith oddi yma, oherwydd sut y bydd neb yn gwybod fy mod i ath bobl wedi cael ffafr yn dy olwg, os na fyddi'n mynd gyda ni. Dyna sy'n fy ngwneud i a thwrth bobl yn wahanol i bawb arall ar wyneb y ddeiar. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, fe wnaf yr hyn a ofynnais, oherwydd cefaist ffafr yn fy ngolwg, ac yr wyf wedi dy ddewis.
Meddai Moses, dangos i mi dy ogoniad. Dywedodd yntau, gwna fi'n holl ddaioni fynd heibio'th flaen, a chyhoedda fe enw, arglwydd yn dy glyw. A dongasodd drigaredd a thosturi teg at y rhai a rwyf am drigarhau a thosturi wrthynt. Ond, meddai, ni chei weld fy wyneb, oherwydd ni chaiff neb yng ngweld a byw. Dywedodd yr arglwydd hefyd, bydd llên yn fy ymyl, saf ar y graig, a phan fydd fy ngogoniad yn mynd heibio, beth roddaf mewn holl yn y graig, a thorchuddio am llaw, nes i mi fynd heibio. Yna tyna fy maith fy llaw a chei weld fy nghefn, ond ni welir fy wyneb. Dyma air yr arglwydd. O, mae 40 mlynedd yn gallu ymddangos yn hir yn dydy. A mae'n hyfryd cael edrych yn ôl a chofio daioni'r arglwydd dros y blynyddoedd. Oedd Gwenna'n bore yma wrth ddarllen, yn troi at y darlleniad a gael arnad y drydydd benod oedd y darlleniad bore yma, lle da ni'n clywed geiriau mawr dy ffyddlondeb. Mae Duw wedi bod yn ffyddlon i bob un ohono ni mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Ond ys dim llawer o werth cerdded i lawr memor i len, ond ei bain bod ni'n barod i gerdded nôl fyny a mynd ymlaen i'r dyfodol. Ac edrych ymlaen ydy'n waith fi bore yma i onedd. Gobeithio eich annog chi. Chymod 20 mlynedd yn ôl, pan sefydlwyd yr eglwys, dwi'n credu fydde pawb oedd yn rhan o hwn yn sôn am y gair cynnwrf. Oedd na ryw excitement, oedd na ryw feddwl, da ni'n gwneud rhywbeth o werth, da ni'n gwneud rhywbeth o arwyddocad. Mae Duw a'r waith yn yn is ni. Ydyn ni'n dal i deimlo hynny wrth ni feddwl yn symud ymlaen. Mae cyllell, unwaith mae wedi colli min, mae'n mynd yn beth anodd. Dych chi'n dal i allu defnyddio'r gyllell ar ryw ystyr ac eto mae'n waith caled i'w defnyddio hi. A weithiau, dyn ni'n teimlo felly yn dydyn ni ynglyn â gwaith yr arglwydd. Eto, byddylen ni fod yn meddwl, mae beth dyn ni'n neud fan yma'n arwyddocaol. Yna gynnwrf yn does. Mae llyfr datgyddiad yn ni'n clywed yr arglwydd Iesu'n neud wrth Ephesus bod nhw wedi colli eu cariad cyntaf. Rwan, dwi ddim am ddeud unrhyw air ynglyn â cyflwr yn calonau ni yn benodol, ac eto mae modd i ni falle nid colli'r cariad cyntaf, ond hefyd mae modd i ni golli y brwdfrydedd cyntaf. Mae eisiau ni feddwl bod Duw eto wedi'n cynnal ni, ond bod ganddo waith eto i ni i'w wneud. Ac mwyn eich annog chi, o'n i'n troi at y benod yma yn Exodus. Oedd Israel wedi cael dod o'r Aifft, wedi cael gwaredigeth y feddwl, croesi'r môr coch, a'r dir sych wedi dod at fynydd yr arglwydd lle oedd Moses wedi cyfarfod â Duw. Ond yno, yn ymyl y mynydd, y bobl wedi troi, a Moses yn troi eiriol drostyn nhw. Gofyn i Dduw, i faddau a gofyn i Dduw barhau i'w cynnal nhw. Ac un o'r pethau amlwg da ni'n gweld yn yr adran yma ydy bod Moses yn gofyn am ei bresenoldeb Duw bod efo nhw. Bresenoldeb Duw bod efo nhw. Ar ddechrau'r benod, nes i ddim darllen y dechrau'r benod, ond mae Duw yn deud, wel, bod y genedl yma wedi pechu, bu gan nhw fynd ymlaen i wlad yr addewid. Dos gyda'r bobl a ddygais allan o wlad yr Aifft ac ewch i fyny oddi yma i'r wlad y tyngais wrth Abraham, Isaac a Jacob ei roi ddisgynyddion. Yn fonaf angel os flaen a gyrraf allan y Cananeaid, Amoriaid, Hethiaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusiaid. Dos i wlad yn llyfeirio laeth am il. Ef sy'n amtyb pe bydde ni'n clywed bod Duw na'n fod angel i'n helpu ni fan yma. Ond ni fydden ni wrth yn bodd. Ond
be da ni'n ddarllen fan yma ydy pan glywodd y bobl y newydd drwg hwn. Dechrysant a Lari. Ni wisgodd neb ei blysau. Newydd drwg? Be di'r newydd drwg? Wel, yn ogystal â bod e wedi dweud bod yn anfon angel o'i blaen, mae e'n dweud, ond ni fydda fi yn mynd gyda thi. Rhag i mi dy ddifa ar y ffordd. Lle mae yna alaru. Mae yna edifarhau. A Moses yn pledio, os na fyddi di dy hun gyda ni, paid a'n harwain ni ymaith oddi yma. Bod sut y bydd neb yn gwybod fy mod i as bobl wedi cael ffafr yn dolwg, os na fyddi'n mynd gyda ni. Roedd cael yr rhoddion heb gael yr rhoddwr ddim werth i gael mewn gwirionedd. Roedd cael gwlad yn lleferio o laeth a mel, ond colli reality Duw yn ei plith, ddim yn gwneud tro presenoldeb Duw yn ei plith oedd yn ddiogelwch iddyn. A da ni'n gweld hyn mor aml yn y Beibl. Psalm 117, os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, mae ei adeiladwyr yn gweithio'n ofer. Ond olygfa yn llyfr y proffwyd Ezekiel, lle mae Ezekiel yn cael ei gymryd i'r deml, a mae yna gwmwl sy'n cynrychioli i Duw uwch ben yr allor yn y deml. Mae'r cwmwl yma'n symud allan, mae'n gadael y ddinas. Sefyll y tu allan i'r ddinas. A dyna y condemniad oedd yn dod i Israel a Babylon wedi contro cyfan. Mae Duw wedi bod yma. Mae Duw wedi bod yn dda mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Ond da ni eisiau gario ymlaen i brofi bresenoldeb. A da ni eisiau i bresenoldeb o fod yn fwy rwsut. Nos Wener, mi oedd na filoedd yn doedd wedi teithio i Gaerdydd o bob rhan o'r byd. Mwyn clywed Oasis yn ei cyngerdd cyntaf ers blynyddoedd. Oedd 250 o flynyddoedd yn ôl, oedd na bobl o bob rhan o Gymru a thu hwnt yn teithio nid i Gaerdydd, ond i Langeitho, i bentre bach Dinod. Pam? Nid i glywed band roc yn chwarae, ond i wrando ar bregethwr. Oherwydd bod nhw'n ymwybodol fod Duw yn bresennol yng ngweinidogaeth y bregethwr hwnnw. Ac oedden nhw'n dod i brofi presenoldeb Duw. Zecharia, pennod 8, adnod 23. Da ni'n darllen yn y dyddiau hynny, bydd 10 o blith cenhedloedd o bob iaith yn cydio'n llewis rhyw iddew ac yn dweud, awn gyda chi, fod eich clywsom bod Duw gyda chi. Presenoldeb Duw. O, rhaid i geisio hwn, fo'n bod. Yr ail beth mae Moses yn ei gweddio amdano wedi gweddio am gael gwybod ffyrdd Duw. Cael gwybod ffyrdd Duw. Yn awr adnod 13, os cefais ffafr yn dolwg, dangos i mi dy ffyrdd. Mwyn i mi adnabod ac aros yn dy ffafr. Oherwydd y bobl di yw'r meddwl hon. Mae Moses fan yma yn yr anialwch. Mae eisiau arwain y bobl ymlaen i wlad yr Iddewig, ond nid gofyn am fap mae o mwyn gwybod ble i fynd. Mae'n gofyn am i Dduw ddangos sut fath o Dduw ydi o. A sut mae'n ymwneud efo'i bobl, dangos i mi dy ffyrdd, ffordd ti'n delio efo ni, a ffordd wyt ti eisiau ni felly fyw, a ffordd wyt ti eisiau ni fynd. Mwyn i mi adnabod, meddwl fo, ac aros yn dy ffafr. Eto. Mae hwn yn rhywbeth da ni'n gweld yn y Beibl. O'r aml, mae pobl yn sôn o da ni eisiau arweiniad Dduw. Os bod eisiau gwneud rhyw benderfyniad, ond mewn gwirionedd, be da ni angen yn fwy nag arweiniad i wybod ydyn ni eisiau prynu adeilad neu ddim. Yn fwy na bod ni eisiau gwybod, fedrwn ni wneud rhyw weithgaredd i drio cyrraedd allan. Be da ni eisiau gwybod?
gwybod sut un ydy Duw a profi i adnabyddiaeth o mewn ffordd sydd yn golygu bod ni wedyn yn newid, bod ni'n wahanol. O arglwydd, byddai'r sialmydd, disg i mi dy ffordd, i mi erodion dy wirionedd, troi mi galon unrig i ofni dy enw. Sy'n sylweddoli sut Duw ydi o, sut mae o'n gweithio. Yna mae pethau'n gallu digwydd. Tybed ydi hwn a choffa chi o rhywbeth arall, achlysur arall, pan oedd Iesu'n siarad efo'i ddisgyblion. Dweud bod yn mynd o'i blaen nhw i baratoi lle iddyn nhw, a chi'n gwybod ble dwi'n mynd, a chi'n gwybod y ffordd. Meddai Thomas arglwydd, ni wyddom ni ble rwyt ti'n mynd. Gallwn nhw bod y ffordd. Wedodd Iesu wrtho, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Ie, Thomas i angen oedd golwg cliriach ar yr arglwydd i wybod pwy ydi o. Golwg bydden i newid o. Nid bydde fo yn gwybod o angenrhyd y lle oedd yr arglwydd yn mynd i warwain o, ond oedd yn gwybod sut un ddyle fo fod pan bydde yr arglwydd yn ei arwain o. A ben o'r traddodiad beth Thomas i'n diando i Efengylu yn y pen draw lle gafodd ei ferthyru. Dyma pam gyntaf bod y Beibl a gwrando ar y Beibl yn cael ei egluro trwy pregeth, astudiaeth, trwy trafod. Dyna pam bod hwn yn gorfod bod ganolog i ni fel eglwys yn gweithgareddau. Ond nid eisiau o'r darbenigwyr yn y Beibl ydy ni. Edrych yn bod ni'n gallu trwy'r ysbryd glân bod yn bobl a mae'n bywydau wedi moldio gan gonedd. Oedd Paul yn dod un tro pan oedd y Corinthiaid i gyd ynglyn â dewddonia spectacular ac yn y blaen. Mae Paul yn dweud, mae well gan ei lefaru un gair dealladwy yn yr eglwys na 1000 o eiriau mewn tafodau na dos neb yn ei dallt. Os bydd pawb yn proffwydo ac angredadau neu rhywun heb ei ffordd i'n dod i mewn, te Corinthiaid 14, i harchoeddir gan bawb. A'i ddwn i farn gan bawb, daw pethau cyddiedig ei galon i'r amlwg ac felly bydd yn syrthio ar ei wyneb ac yn addoli Duw a dweud, y Duw nhw chi. Sy'r gair al ei ffordd. Dyna sydd yn symud mlaen fel eglwys. Sefeiniad 12, adnod 2. Peidiwch a chyd yn ffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio, eich moldio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ewyllus, beth sy'n dda, derbyniol a pherffaith yn eol o gef. Mae Moses yn gofyn am gael gwybod ffyrdd Duw, a felly eisiau bod eglwys sydd yn gwybod sut un ydy Duw, sut mae ar waith yn. Yna un peth arall mae Moses yn gofyn amdano. Yn adnod 18, a dyma lle mae'r cyfan yn arwain. Meddai Moses, dangos i mi ogoniant. Da ni eisiau gweld gogoniant Duw, a bod gogoniant Duw yn reality i ni. Oedd Moses wedi gweld gweithredoedd rhyfeddol Duw, y plai yn yr aifft, y môr coch yn cael ei wahanu, y mana'n disgyn o'r nef. Ond yr hyn oedd yn heraethu amdano fo, mwy, oedd cael rhyw olwg ar Dduw i hun. Bod pob dim arall yw sut yn mynd yn eilradd wrth ystyried gogoniant Duw. Gogoniant yn y byd i weld mor aml mewn rhwys a mawredd a phoblogrwydd a sŵn mawr a ffws a ffwdan.
Ond a Dyw'n wahanol. Nid bod yn well, ond mae ar lefel cwbl wahanol yn dydy. Ydyn gweld y goniant yma. Dyma Moses yn cael gweld rhywfaint o dod, dyma Duw yn pasio i flaen o, ac yn galw allan i enw yr arglwydd, Duw trigarog a graslon, araf i ddigio, llawn cariad a ffyddlondeb. Dangos cariad i filoedd, yn maddau drygioni a gwrthryfel a phechod, ond heb adael yr eog yn ddigosb. Cosbi plant a phlant eu plant hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth am drygioni y Dathliad. Trigarog a graslan. Ble welwn ni drigaredd a graslanrwydd Duw wedi briodi a'i sancteiddrwydd a'i wrthwynebiad tanbaid i drygioni ac angyfiawn. Sŵn mawr a rhwys. Mewn 2 awr o dywyllwch a distawrwydd llethol wrth i'w fab o hongian ar groes y tu allan i bri a Jerusalem. Dyna beth ydy'r goniant. Duw yn cymryd yn drygioni ar ei gefn ni, yn wynebu'r canlyniadau yn lle ni. Ar adegau beth ni wedi weld yn hanes Cristnog ydy fod ysbryd Duw wedi gwneud bresenoldeb mor real, mor ofnadwy o real. Y bod na ryw distawrwydd anaturiol y dod dros gynulleidfa. Ryw dawelwch dros ardal gyfan. Ryw ymdeimlad o reality Duw nell yr eglur a phobl yn cael ei harwain i adifeirwch, a phobl yn cael troedigaethau, a gair Duw yn newid bywydau pobl. Cariad at Dduw, cariad at Iesu Grist, cariad at bobl yr arglwydd yn cynddu. Roedd Paul yn ail Corinthiaid pennod 3, adnod 17, yr ysbryd yw'r arglwydd, a lle mae ysbryd yr arglwydd mae rhyddid. Ac yr ydym ni i gyd heb orchydd ar ein wyneb yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, yn cael yn trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir len ohono ef. A gwaith yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn. A be da ni'n hyrddisu? Hyrddisu am bresenoldeb Duw. Hyrddisu am gwybod ffyrdd yr arglwydd. Hyrddisu am brofi gogoniant. O'n i am argymell 2 lyfr i chi bore yma. Y 2 gan Dr Eryl oedd allweddol yn ffurfio'r eglwys yma. Mae'n gyfarchion ganddo fo wedi dod i ni ar gyfer y heddiw. Mae o yn y llyfr yma, Amazing Love, mae'n hunangofiant, Amazing Love and Providence. Mae'n hunangofiant lle mae'n sôn am sefydlu'r eglwys yn y llyfr. Ond mae'n sôn am adegau ni weinidogaeth. Doedd Duw reality. Yn reality amlwg iawn. A'r llyfr arall ganddo fo, The Breeze from Heaven, lle mae'n sôn am nid diwygiad, diolch yn mentro i alw fo'n diwygiad, ond mae o yn sôn am fel syna Dduw wedi agosau ar adegau rhwng y 40 a'r 80. A mae'n codi hiraeth amdani. Wrthyn ni weddio dros Rhodri, wrthyn ni weddio dros yr eglwys a'r dyfodol beth bynnag sydd yn digwydd. Dyn ni yn cael yn hannog i weddio bydd Duw ar waith. Oherwydd, a fyddwn ni yma mewn 40 o flynyddoedd, gwybod bydd rhai o'r rhai hun ohono ni yma mewn 40 o flynyddoedd, ond a bydd yr eglwys yma. Os di Duw yn caniatáu, bydd yr eglwys yma
rhaid i aros yn wedyn rhaid iddo ef gynyddu. Unne mewn rhyw ffordd i fynd o'r golwg. Geto, i ni fod yn bobl sydd yn olwg pobl eraill yn wahanol a byddan nhw'n dweud yn clywed Duw. Lle, ewn ymlaen, efo brwdfrydedd, cynnig. Mae mae'r Eglwys yma'n dweud yn arwydd o cael, dan bendith yr ysbryd glân, draws yn dweud yr ardal yma Gwasanaeth yw. O'n i'n meddwl bydden ni'n gorffen trwy ganu emyn efo yn gilydd, sydd ddim yn sôn amdano ni fel eglwys, ddim yn sôn am yn gwaith ni ac yn rhywbeth fel yna, ond jyst yn addoli yr un sydd i fod yn ganolbwynt yr eglwys yma, o nefol a ddyfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith yn ef yn rhedeg arno'i byd. Dyddawn, a thras, a thgariad drud sy'n llanw'r nef, yn llanw'r Nid oes terfyn ar gariad yr arglwydd, ac yn sicr ni ffalla i dostyriaethau. Maent yn newydd bob bore am mawr i'w diffyddon. Dywedais yr arglwydd yw fy rhan, am hynny disgwyliaf wrtho. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am ffyddlondeb dros y blynyddoedd, ond da ni'n disgwyl wrth i ti. Ti wneud mwy. Ti'n cadw ni o ddim tad, yn ddiogel hyd rhag gwyddordeb, ond hefyd ti'n defnyddio ni, fel y bydd eraill trwy am ni, weld
rhywfaint dod o goniant rhyfeddol di. Dydy ras yn harfod sy'n Grist, gariad Duw ein tad, eithas yr ysbryd, aros gyda ni o'r awr hon,